Ia, faatalofa ma faafeiloai atu le paia maualuga o si o tatou atunuu i lenei foi aso matagofie i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Ia, foi ua taitai saogalemu mai lo outou soifua ma so matou ola. Ia, ua mafai foi ona tatou aulia lenei aso faapitoa, ia, a o se faaopoopoga foi o le tatou polokalame masani i aso Faraile taitasi. Ia, o le a ou amataina i se tatou tatalo. Foi pea le viiga ma le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio, o le ou le pule ma le mana atoa uma lava. Lagona lava le agaga fiafia ma le loto faafetai, ona ua maua foi lenei avanoa matagofie. Matou te feiloai ai ma le paia ma le mamalu o si o matou atunuu i luga o lenei polokalame Tama. Faafetai lou lelei, faafetai lou alofa, faafetai lou faamaoni. Faafetai lau tausiga ma lau puipuiga malu i si o matou atunuu pele o Samoa, aemaise foi le loaloa o ona tagatanuu o lo o aumau ma nonofo i so o se tafa o lenei kelope. Matou te faapea atu i lenei taeao, le Atua, faafetai. Ua malo pule, fai o le faiva, lou alofa faasoasoa ma lou tamaoaiga, o lou lelei, o lou matagofie ma lou faamaoni, e tumau e oo lava i le faavavau. Nei taeao le Atua ua matou sauni e faatino lenei auaunaga pei ona masani ai. Matou te tatalo ma valaau atu i le mana o lou Agaga Paia. Faasifo maia lau faauuga fou i lenei taeao, faaaogaina ai o matou tagata faatauvaa. Matou te lufilufi ma faasoaina ai lau upu, o lau talalelei, o lou finagalo faasino foi lea mo i matou. E aoga e aoao e aoai e faatonu ai foi matou. Matou te iloa tonu ai le mea o lo o taatia ai lou finagalo faaalia mo i matou o lau fanau. Faamanuia si o matou atunuu atoa o Samoa, mai lava i ona mauga tetele seia oo i nai fanau iti. Le tapuaiga mau o nai o matou tamā ma tinā matutua i maota ma laoa, ia oo atu i ai lou agalelei Tama. Faamanuia le alu o lau talalelei i lenei aso i fatafaitaulaga e fia, aemaise foi o luga o alaleo faasalalau kerisiano o lo o momoli ai le feau o le talalelei, ia alu ma le mana lau upu Tama. Tasi le auga ma le faamoemoe o matou loto, ina ia manumaloina pea ni agaga se tele le Atua, mo lou malo aemaise o lou finagalo. Faamanuia mai oe i le amataina seia oo i lona faaiuina, ae tumau pea le viiga ia te oe ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, viia le Atua o se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame, le galuega o le leleiga mo tagata uma. Malo le soifua maua ma le lagi e mama, viia le Atua i lo outou soifua galulue, aemaise foi i la outou tapuaiga. Talitonu foi o la outou tatalo, o lo o manuia ai faiva o au tama fanau o lo o faatafea i so o se itu o le lalolagi. Foi lenei taeao se auaunaga, aemaise foi se autu o lo o talanoaina pea i lea aso Faraile ma lea aso Faraile, le galuega o le leleiga mo tagata uma. Le finagalo tutasi o le Atua le Tama, ua faaaogaina ai le au aposetolo aemaise foi le aufaigaluega a le Atua, e momoli ai le feau o le talalelei. Toe faamalosia se loto, luitau se agaga ua faavaivai, aemaise foi se loto o mafatia, se o fia maua se tali o lona ola. Tasi, le feau o le talalelei ua mautinoa o le tali foi lea, o le toe faia lea o se lua leleiga ma lou Atua. E ala i le taulaga tutasi na saunia i lona alo pele o Iesu Keriso, ua maua ai e i tatou le leleiga ma le Tama. Viia le Atua, le tatou autu o lenei aso. O le faaauauina pea o le tatou tusi faitau, Roma o lona mataupu e 13, lea ua tatou i ai i lenei aso. A o le tusi o lo o tuuina atu o lo o i ina o lo o fai mai ai se autū e faaauauina ai le tatou autū mai lena vaiaso, ina ia tatou manumaloina pea le lelei, manumaloina le leaga i le lelei. Conquer evil by doing good. O le tatou autū lena i lenei vaiaso. Ae fai mai ia le auau o lenei aso, o le amio lelei e mapuni ai le gutu o le vale. Po o le amio lelei, honorable lives, silence the mouth of the devil. Viia le Atua. Tatou tusi faitau, uma ona tuuina atu foi lea i luga. A o le autū o lo o fai mai i le muamua le Petelu, o lona mataupu e lua, a o le fuaiupu e 15. O le a faitauina foi ia e amata ai le tatou faasoa ona tatou toe foi lea i le tatou tusi faitau. Respecting people in authority. O le faaaloalogia o i latou ua i ai le pule. For the Lord's sake, submit to all human authority, whether the king as head of state or the officials he has appointed. For the king has sent them to punish those who do wrong and to honor those who do what is right. And it is God's will that your honorable lives should silence those ignorant people who make foolish accusation against you. Auā ua finagalo le Atua ina ia outou amio lelei, ia iu ai ina faalologo le valea o tagata o lo o ola pea i le pouliuli. Amene. Ua finagalo le Atua, this is the will of God. O le finagalo lea o le Atua. So that your honorable life, o lou ola amio lelei, o lou ola i le faaaloalo ma le amio tausaafia, will silence, e faataofia ai pe faalologo ai taliga o tagata. Those ignorant people who make foolish accusation. E tapunia ai gutu po o manatu o i latou o lo o latou faifaitala pea, o lo o latou faia pea faamatalaga le tusa ai e agai atu ia te oe. O le tatou autū o lo o fai mai le fuaiupu lena e 15. Honorable lives. Le ola tausaafia ma le amio lelei ma le fai mea lelei e faamapuni pe taofia ai galuega leaga a le tiapolo o lo o galue mai i tua o i latou o lo o latou faia pea le taufaifai ma le taufaaleaga, upu vale, upu faamasino, tuuai fua ma le tuuai fuaina o lou tagata. Na pau lea o le auala, fai mai le tala a le aposetolo o Petelu. This is God's will for us. O le finagalo lea o le Atua mo i tatou uma. I latou o i ai le pule, latou o lo o faia le tautua ma le auaunaga. O le finagalo lea o le Atua mo i tatou, ina ia tatou faia amioga lelei, tali atu i le faaaloalo ma le ola tausaafia. O i ina e mapunipuni ai gutu. O i ina e taofia ai le upu faifai, le faalumaluma, le taufaaleaga, le taumuimui, o a ituaiga galuega leaga uma o lo o taumafai le tiapolo e faaleagaina ai le nofo lelei, le nofo fealofani ma le filemu o Samoa, pe a tali atu i le ola tausaafia, i le amio lelei, pei lava o le tatou autū i lena vaiaso. Conquer evil by doing good. A lea la ua faaauau pei ona pito atu i luga. Honorable lives will silence ignorant people. will silence the mouth of the devil. Amene. Te iloa oe a o i aso ia. Manatua i aso ia o tala itiiti. A ou lau taifau. A ou mei, woo! Pei e tangitangi faakosokoso foi lea, a, ae pei e taamilomilo mai tuafale. I teʻi ai lou faalogo faapea mea le lou makua. He! Ka ingoingo e! Ua le oe momoe lelei a, uso la e okegia le le aiku. A, se ua le oe momoe lelei ma a, feoai solofua. A, le talitonuga lena nai lou matutua ma toeaiina a, i ia aso. Pe te i foi ua i ai se tagata ua moemoe ee, a, I saw that. I saw that with my own two eyes and I'm still remembering that. Au ke le iloa po o le a le matua o lou ola ua i ai nā taimi. Tamaitiiti laitiiti la. Ae noʻu mātaua ai mea na. Mo le otegia o le tiapolo. E tagata matutua i aso ia. Pe ou foi le maile. A lau faapea. Ua le o e nonofo lelei ma moe lelei. Ae feoai solo fua. Amene. Pei e faapena se vaai, se vaaiga lautele i lenei vaitau o le soifuaga. A, o lo o pisapisaō solo le lalolagi, mai lea itu o le lalolagi, mai lea itu o le lalolagi, mai atunuu, lanu ma gagana, taitai o lea Malo ma lea Malo, e oo foi i Samoa. O lo o vavaō foi, pisa mai lea pito, pisa mai lea itu, a, alalaga mai lea vaega faasalalau, alalaga mai lea i ia le Atua. Ae manaomia mai le finagalo o le Atua i lenei taeao. This is the will of God. O le finagalo lea o le Atua. This is God's will for all of us to live honorable lives that should silence those ignorant people. That should silence, that will silence the mouth of the devil. Se i mapuni ai le gutu o le tiapolo. Amene. Leaga e te le o vaai atu i le tiapolo, ae mafai ona taamilo mai i le tiapolo. Pei lava ona molimau le aposetolo o Paulo i le Efeso e 2. Le agaga leaga lea o lo o galue mai tua so o se tagata e le usitai i le upu a le Atua. And we need to silence those mouths. We need to silence that devil. O lo o faaaogaina isi tagata e ouou mai ai ma faaali mai ai ona uiga le mafaufau. Ana auupega o lo o faaaogaina e destroy ai le nofo lelei o tagata. A o le finagalo tutasi foi lea o le Atua mo so o se tagata faatuatua, mo so o se tagata o le lalolagi lenei, ina ia filemu ona tagata. Le a sau vaai atu i le nuu o le Atua i lenei taimi, ao ma le pō, ao ma le pō, talofa e. Amata mai le taua lenei ua, ua 55 nei aso, a month and a half, o la e fai lava fetauiga. Leai se filemu. Leai se nofo lelei. Leai se mapusaga. Leai se moe filemu. E moe ae mafaufau i le oti. I le pomu o le a lele mai. Talofa e. Viia le Atua. E oo foi i Malo tetele o lo o fesoasoani atu pei o Amerika, e le o i ai foi se filemu. O lo o taumafai taitai o nei atunuu e lua se i tau fofo le faafitauli ua i ai nei le lalolagi i lenei taimi. E faapena foi i totonu o Samoa. Viia le Atua. Fai mai le tatou autu i lenei taeao. It is God's will. O le finagalo lea o le Atua. Mai auā ua finagalo o le Atua ina ia, ina ia tatou amio lelei, ia iu ai ina faalologo le valea o tagata o lo o ola pea i le pōuliuli. Maati o le tala a le Atua i a. O le maati ia ma manino seia faalologo to silence. A. Ua talitaliga foi. A. Ua, ua alualu foi lou fia faalogologo i tala fou, news, i lipoti feaveai se ua e le fia faalogo. Amene. Ua tagiao le faalogo i ia mataupu tau sailiga o lea mea ma lea mea le vevesi e le o filemu lava loto, especially the leaders, po o i latou o i ai le pule, the authority, latou te faia ai faaiuga ma tonu o Malo, o nuu ma atunuu. Talofa e! A ou matamata atu, sasae tutotonu i le lē momoe lelei o taitai, e le gata i taitai o Malo, a o taitai au o lo o latou faatonutonuina vaegaau, le gata iā Isaraelu a o Amelika, a o vaegaau foi o lo o tauina le taua. Talofa e! O ata manino ia o lo o tatou vaavaai atu i ai i le leai o se filemu. Faapena foi tatou, Samoa, Ausetalia nei, Niu Sila, Amelika, so o se itu, ua le o faapena ona i ai se filemu. Talitonu e faapena foi totonu nisi o aiga, o lo o i ai pea le feitaga'i, o lo o i ai pea le fevaevaea'i o le lē mautonu. Viia le Atua. Fai mai le ʻauʻau o le tatou mataupu, o le upu a le Atua i lenei taeao. O le finagalo lea o le Atua. So that we live an honorable lives because that will silence the ignorant people. Tagata valea, ah, o le faa-Samoa na mai tagata valea, ina ia faalologo ai le valea o tagata o lo o faapouliulingia pea po o lo o ola pea i le ola pogisa. Viia le Atua. Talo i le Atua, ia galue mai Lona Agaga e ala mai i Lana Afioga Paia, se i toe fausia ai ni loto fou ma ni manatu fou, fusia ai tatou i le alofa ma le fealofani o le finagalo moni lea o le Atua mo lana fanau. Mai le tala a Iesu, ae na te le i tuua lona au soo, o le mea lea ou te iloa ai o ou soo moni lava outou, pe a outou fealofani. When you love each other. Viia le Atua. O le a tatou agai loa i le tatou tusi, pei ona ua oo i ai le faasologa o le tatou a, mataupu, le Roma o lona mataupu e 13. Ia, o le a faaaogaina foi nai fuaiupu a, mai le 1 seia oo i le 7, tatou te talatalanoa e faalauteleina ai le tatou mataupu i lenei aso. Faitauina e faapea. O le amio e tatau ona fai i alii ma tagata uma lava. Ia usiusitaʻi tagata uma i faipule silisili, aua e leai se pule pe a le mai le Atua. O pule uma lava o lo o fai nei, ua faatuina e le Atua. O lenei, o le na te tetee i le pule, ua tetee e ia i le sauniga a le Atua. O e tetee foi, e sala lava i latou. Auā o alii, e le se faamata'u i latou e amio lelei, na o e amio leaga. O lo'u mana'o ea ia e lē fefe i le pule. Ia e amio lelei, ona tauleleia mai ai lea o oe e ia. E, e tusa lelei lava ma le tusi lea o lo o aumai ai le ʻauʻau o le tatou faasoa mai ia e amio lelei, ona tauleleia mai ai lea o oe e ia. O lo o talanoa i le tagata o lo o galue i lalo o e o lo o i ai le pule po o taitai. O oe la lea e te galue i lalo o le taitaiga a mai ia e amio lelei, ona tauleleia mai ai lea o oe e le o i le pule. Viia le Atua. Tatou ola i le gagana faa-Peretania e, e tele lava se fesoasoani mai e tau faamalamalama ai le tatou autu o lenei aso. Everyone must submit to governing authorities. Ah. Fa mai ia le ia usiusitai tagata uma i faipule silisili. Ah. Ae manaia la le upu faa-Peretania lea e ah, governing authorities. Ah. O le po o i latou o lo o i ai le pule faamalumalu lea i luga o se atunuu, i luga o le ekalesia, i luga o itumalo, i luga o nuu, tonu o aiga ma faalapotopotoga. A, pei o stepu ia o lo o i ai authorities taitasi ia, a, e tatau ona maioio lelei. A, so, so o se taitai, a, na i te i ua e faapea, Ia, na o le ao lava o le Malo, o le taitai lenā e tatau ona e faaaloalo ma e submit i ai, pe te faalogo i ai. A, ae leaga e i ai le isi authority la i lalo mai, a, lea la a tatou faasolo mai pea i tulaga o le Malo. Ia, o le Malo, o lo o i ai le ao o le Malo, ia, nisi foi sui ao, faasolo mai ai i le, i le, i le Kapeneta, le Palemene, i ai uma taitai, a, tuu mai foi i le itu o le Talalelei, o lo o i ai Pelesitene o le Ekalesia, o lo o i ai taitai i luga, faasolo mai i le aufaigaluega totofi, ia, i toeaiina, tiakono, o lona uiga i vaega taitasi ua vaevaeina i ai, e manino lelei, a, o lo o i ai le pule faamalumalu. Ae fai mai la i ai ia le tala a le Tusi Paia, For all authorities, o pule uma ia, comes from God. And this, and those in position of authority have been placed there by God. Ah, o position uma la eseese ia o lo o i ai pulega taitasi ia, mai lava i le Ao o le Malo, mai lava i le, kap, le Palemia ma lana Kapeneta, mai faipule ma latou itumalo, mai pulenuu ma o latou nuu, mai tamā ma o latou aiga, au aiga. O pule taitasi uma ia, fai mai all this position of authority have been placed there by God. Ha, mea muamua lava lenā ia manino ia i tatou. Na tuuina uma ia pule faamalumalu i luga o Matagaluega taitasi po o ofisa taitasi na tuuina i ai e le Atua. Pei lava ona molimau le tusi o Petelu lea na tatou lea o lo o fai mai ai le autū o le tatou faasoa. O pule faalelalolagi nei, a, ina ne i te i faapea, ia, leai, na o mea nā na o mea faaleatua, a, na o mea faatalalelei, no, a, o la e manino lelei, sili lava le fai ma tatou o i ai, na, la tatou toe foi i tua, toe fai mai lava le, le tusi lenā, muamua le Petelu, mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 13, a, lelei lava le tatou o i ai e toe faamanino lelei ai le vaega lea. Fuaiupu e 13. Fai mai, For the Lord's sake, submit to all human authority. A, so, fai mai ia Ia outou usiusitai atu i tofiga uma a tagata, a, human authority. Lona uiga, so o se tofiga o lo o i ai tagata, tagata. E le o faapea mai na o se vaega o tagata, tagata uma lea ua i ai le pule faamalumalu lea, e tatau ona tatou submit uma i ai. Po o alii o i latou ua auina mai e ia, ia faasala i e amio leaga, a ia viia e amio lelei. For the Lord's sake, submit to all human authority, whether the king as head of state or officials. Ah, le vela lea le no u manao e mai e faamanino atili. Or the officials he has appointed. Ah, ua vaai la le ua break down mai i a faapea o le o le Palemia, ia lea la aumai ia le, le, le Palemia e fai ma faataitaiga o le, o le taitai lea o le Malo. So all the officials that he appointed, o ana Minista taitasi ia ua faapena ona appoint e le Palemia e fai ma taitai o Matagaluega. So o tasi nā faauluuluga po o isi nā tagata ua i ai le authority. Ah, viia le Atua. E i le vaega lea i lava mai. For the king has sent them to punish those who do wrong and to honor those who do right. Ia, ua tofia e le tupu i latou ina ia faasala i latou e fai mea leaga. Ae a? And honor those, a ia aloaia, a ma amanaia i latou o lo o fai mea lelei. So, ia manino lelei vaega ia, o so o se tagata ua tuuina i ai le pule, le taitai, e na te vaaia ai so o se Matagaluega, so o se ofisa, po o le Ekalesia foi le tuu mai i le Ekalesia e i ai ma le pule faamalumalu, pe e i ai ma le authority na e aumai ai e faasala ai oe ma amanaia ma aloaia ai oe. Tatou la ia i lalo o authorities ia, ia tatou aware ai ma ia tatou malamalama ma manino lelei ai i le authority po o le pule lea ua i le tagata na e te auauna ai i lalo. Ia e iloa e i ai le pule na tuuina i ai e le Atua e faasala ai oe pe a e faia mea leaga. Manino lelei. Ah. He has appointed, for the king has sent them to punish those who do wrong. Ah. A, a faalogologo mai foi la e tatou ia i ai le authority po o le pule le faamalumalu lea. E leai se mea la a faasala ai fua tagata pe a lae galue faamaoni ma fai mea sao ma mea tonu ma mea lelei. A, ae le o le punish fua o le tagata o lae faamaoni ana ia i lana matafaioi. Amene. Ae ua ia te i tatou po ua ia te oe le taitai ina ia faasala pe discipline ai foi le tagata o lo o fai mea leaga. Amene. Aua la te fefe, a, aua le fefe foi outou o lo o i luga o tulaga pule e fai le mea e tatau ona fai i le tatau ona fai i ai. Faataitaiga faigofie. Afai o lo o faigaluega i lau Matagaluega se tagata fai mea leaga, se tagata fai mea piʻopiʻo, se tagata gaoi, se tagata corrupt, ua ia te oe le authority e faamalōlō ai lenā tagata. Aisea? Fai mai le upu a le Atua, to punish those who do wrong. Amene. Manino lelei. And honor those who do right. Ia, ma promote, a, ave se faamanuiaga mo sinā toeaina ua sinā lava lana ava, o tautua lava ma le faamaoni i lau Matagaluega, a lenā lava e te lē ave i ai se reward, a, fai mai honor them, a, tuu i ai se, se taui lelei o le auaunaga a lenā tagata. Ae vaai le au corrupt na i ai, a, le au fai mea leaga na i ai. Tele ia o mea tutupu. Tasi nā mea e te maua mai ia pe a e tilotilo atu Samoa. A, tele le au corrupt, tele tagata fai mea leaga, a, tele tagata le faamaoni. Oe lenā o lo e saofai i luga o le authority. A le fai mai ia. Submit to all human authority. Another thing, and or the officials he has appointed. A, So o se Minisita ua appointed foi e ia lana CEO po o lea ua tofi atu foi e le Malo le CEO. I lalo o le CEO, ua la i ai foi ia uluulu o Matagaluega. So, o lona uiga, so o se tasi o i ai le pule, ua i ai le authority, ua i ai le mafai na te faia ai le faaiuga i le tagata fai mea leaga. Ae aua le faaufiufia ona e te lua masani, ona e te lua aiga, a, sootaga na e leaga ai mea. Ae a e faalogo mai lava i le upu a le Atua, a, oe na o lo o i ai le pule, pule ai ma le tonu. Punish those who do wrong and please honor those who do the right thing. Viia le Atua. O le mea lena, o uiga matagofie na. This is the will of God for us. Sosoo mai a le fuaiupu na ma le... Ah. O le will lena o le Atua. O le finagalo lena o le Atua o i ina e maua ai le nofo lelei. O i ina e maua ai le filemu. O i ina foi e manuia ai Samoa. Manuia ai le Malo. Manuia ai le Ekalesia. Manuia ai mea uma. Pe a tatou ui lava i principle po o le upu a le Atua. Ia, faamanuia le Atua, o le a tatou toe foi i le tatou tusi, faaauau le tatou tusi. Lea ua manino lelei vaega ia so o se pule, aua ne i galo ia i tatou le au galulue o pule uma lava e aumai i le Atua. Viia le Atua. So, anyone, anyone who rebels against authority is rebelling against what God has instituted, and they will be punished. So se tagata e tetee i le pule lea ua tuuina e le Atua i luga o tagata nei, i auauna a le Atua, i faifeau, taitai o le Malo, le Palemia, i le Ao o le Malo, taitai o Matagaluega, CEO, po o a uma faauluuluga ia, o le tagata e tetee i ai, ua e tetee lava i le Atua na tuua tagata taitoatasi nā i tulaga ia maualuluga latou te vaai. E faapena foi i totonu o aiga pe a tuu mai lava i le faasologa mai lalo. Leaga o taitai uma ia, they all comes from families. Pei foi o au nei, o au foi o le ulu o lou aiga, lona uiga o lau fanau, e tatau foi ona latou usiusitai i se upu ou te avatu. O le a tatou toe foi laitiiti leaga e i ai le vaega taua lea na i le fuaiupu muamua. E i ai le upu e fia faamanino i ina. The words submit to governing authorities. Le a le, le a le uiga o lena upu? Governing authorities. O i latou nā, o le pule faamalumalu lena, they hold the power. A tuu mai i le Malo, o i latou nā e pule le administration. O i latou nā e pulea le wallet po o le tupe a le Malo. I le, on the other side o le Tulafono, le legislation, o i latou na e faia Tulafono ma pasia Tulafono. Amene. O le pule faamalumalu lena. O le a le uiga o lena upu? Governing authorities. O i latou na o lo o i ai le pule, latou te vaaia ai le administration, o i latou foi latou te faia Tulafono, ma pasi Tulafono, ma toe kalepe Tulafono, ako i fafo Tulafono, fai Tulafono fou. Amene. And they are responsible for making decision. Mea na e tāua ai tele foi le iloa e i latou o lo o i luga o lo o umia le pule o i latou foi latou te faia faaiuga. Amene. Leaga a sesē foi faaiuga e faia i luga o le pulega, safa atoa le Matagaluega. A sesē pulega e faia e taitai o le Ekalesia, e safa atoa le Ekalesia. A sesē foi faaiuga e faia e le tamā o le aiga, e safa atoa le fanau ma le toalua ma le au aiga. Mea na e tāua ai o vaega ia. They are responsible for making decision. O i latou foi latou te faamalosia le Tulafono, enforcing laws and making laws and passing laws. Luga lava lea o le, o le covering authority lea, i foi e mai ai Tulafono, teuteua Tulafono, e pasia Tulafono. O i latou foi ia, latou te manage ina mea totino a le Malo. They managing public resources. I latou foi ia latou te vaaia look after ina, pe latou te pulea mea totino a le atunuu. A palasi mai le Ekalesia, o i latou foi ia latou te faamalumaluina po o latou ia latou te vaaia le tino atoa o mea totino a le Ekalesia. Tuu mai foi aiga o tamā, latou te vaaia foi le tamaoaiga o se aiga. O latou foi latou te tapenaina, they are the providers for services. O le Malo foi ma e o lo o i ai le pule latou te tapenaina galuega aua tagata galulue o se atunuu. Amene. So e tele lava la le Matagaluega o lo o umia e le covering authority lea, po o le pule faamalumalu lea. Making decision. Viia le Atua. A sao foi la faaiuga e faia mai luga po o faauluuluga, sao foi auala e faatinoina so o se Matagaluega. O le luitau foi mo i tatou o lo o umia tulaga, tulaga taitaiulu so o se Matagaluega. I le Ekalesia, i le Malo, Faalapotopotoga, e oo mai lava i totonu o aiga, e i ai foi la tatou matafaioi taua o lo o faatinoina. E le gata e submit atu le au galulue i e o lo o i ai le pule, ae tatau foi i e o i ai le pule ona faatino lelei foi la latou matafaioi e tatau ona fai. Viia le Atua. Ina ia, ina ia mautinoa le saogalemu. Ina ia mautinoa o policies faataatitia a le Malo o lo o sao ma faatulaga lelei ma ua faatulafonoina lelei ona fai. To make sure that the policies are implemented and complies with legally defined framework. Ia mautinoa lelei o lo o faatinoina uma policies po o tuutuuga i ala faaletulafono ua uma ona faataatia. Le gagana ai lava le toatele o le atunuu e leai se mea e sili atu i luga o le Tulafono. O le framework lea ua uma ona faataatia e Taitai o Samoa e taitaiina ai le Malo o Samoa o ana Tulafono ua uma ona pasia e le Palemia ma lana Kapeneta ma le Palemene o Samoa e savavali ai Samoa. O mea taua ia e tilotilo foi ai le covering authorities lea ina ia mautinoa o lo o faapena ona faatinoina galuega uma complies with legal defined framework. Amene. Ia matuā manino lelei ma faataatitia lelei vaega ia i taatiaga ua uma ona i ai i ona fono, ona fa, a Tulafono Faavae. Amene. E faapena foi i le side o le upu a le Atua. A. Ia mautinoa lelei e le aufaigaluega a le Atua, taitai po o e ua avea foi ma leoleo mamoe o Ekalesia, o lo o taitaiina lelei le lafu mamoe e tusa ma aoaoga, e tusa ma le upu a le Atua ua faapena ona aoaoina ai i tatou. Tusa lelei ia. Amene. E leai lava sona eseesega. O le itu i le Malo ma le tino o Keriso ma le tu o le talalelei. Ua i ai foi le upu a le Atua O le Tulafono a le Atua, o le upu a le Atua, e taitai tonuina ai foi ona tagata ina ia viia ai le Atua, ina ia maua ai le nofo lelei ma le nofo filemu, ae tapenaina ai tagata uma, ina ia saofaga tagata uma i le manuia, i le faamoemoe ola ua tapena e le Taitai Sili, le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii, mo so o se tagata soifua ma ola i le lalolagi lenei. O nei mea uma, e tasi le auga ma le faamoemoe, ina ia taunuu ma manuia le ola taupuai, le ola auauna o le tagata i so o se mea o lo o auauna ai, i le tini ma le faamoemoe ua tapena e le Atua mo i tatou. Amene. Ua se a le aoga tatou te tautigā ai i le auaunaga i lea mea ma lea mea. Se a le aoga e fetotoai ai manatu ma lagona, ae uma ae e te lē ausia le isi sitepu matagofie o plan ma faamanuiaga a le Atua mo lana tagata na ia faia i lona faatusa. O aoaoga ia e aumai e faasavalivali ai i taua, ina ia tāui ai e tusa ma le finagalo o le Atua. Pei foi ona fai mai lana upu, "This is the will of the Father." O le finagalo lea o le Atua ia tatou ola i se olaga tauleleia. Live an honorable lives. Amene. Ina ia silence ai, e faa-silence ai pe taofia ai le ou a le tiapolo lea ua matuā ou solo ai. Amene. Le taufaaleaga, le taufaasese lea ua sau. Amene. Tasi lena mai le, tasi lena leo, leo tele ua matuā ou solo i le taimi lenei, o le agaga taufaasese. Ua masau le sau a le taufaasese. Amene. A o ia mea leaga uma, o ia mea leaga uma o lo o ou mai ai le tiapolo seia faaleaga lava le galuega ua uma ona tapena e le Atua e ala iā Keriso, se i toe faalelei taua. Amene. Se i toe faalelei taua. Se i faaauau le tatou tusi. For the authorities do not strike fear in people who are doing right. E le o le pule na avatu e faafefe ai tagata. Ae fai mai ia, tagata o lo o faia mea lelei. But in those who are doing wrong. O le pule lena e fai ai le faaiuga ia i latou o lo o fai mea leaga. Ae le o le pule e faafefe ai nai tagata na e galulue ma le faamaoni. Would you like to live without fear of authorities? Amen. O le isi tagata na e galue a ma le fefe ona o pulega. Le tuaiga galue foi lea, seiloga e vaai atu o savali ae le pule, ae vaai le kopekope o vae, ae vaai le faamaoni, ae vaai le migoi, ae na ona lilo atu lava le pule, toe saofai foi lava lea ma ulaula, toe saofai foi lava lea. Galue mata o tagata, auauna i le vaaiga a tagata. Ituaiga tagata tonu lava na lea e fai mai le tala a le aposetolo i lenei taeao, punish those, faasala i latou o lo o fai mea leaga. Ae amanaia ia nai tagata faamaoni o lo o i totonu o le galuega. So o se mea lava, a, faapena foi galuega a le Atua. O lea e talanoa lua lava, pito lua lava i le Malo o le lalolagi nei ma le Malo o le Atua. Faapena foi le galuega a le Atua. Oe foi lena e te galue fealoalofai. Oe foi na e te galue lava i luma o mata o lou taitai. Seiloga lava ua i ai lou taitai ona e faamaoni lea. Ae a leai foi, ua leai lava ma se mea e faia. Viia le Atua. Do what is right and they will honor you. Viia le Atua. Ia e amio lelei, ona tauleleia mai ai lea o oe e ia. O ai le ia na lou pule, a, lou pule. Lou pule na e tafaofao solo ae e tigaina e fai le galuega. A, fai la le auaunaga, fai, do what is right. A, e le o le fai le mea lelei, no. Do what is good is different from doing what is right. Leaga e mafai na e faia le mea lelei ae le sao. That's the difference. A, wa i lea manino a fai mai, do what is right. Because the right thing always the good thing. Ae le o le good thing is always the right thing. Ah, leaga e mafai na e faia se galuega lelei to help someone else. Ae sese le auala e ave ai lau fesoasoani. Faataitaiga. Le te faigaluega i le bank. Sau loa se tagata o lou aiga. Manaomia se tupe e nonō atu. Ae le agavaa lena tagata ona nonō i ai se tupe telē. Ae ona o le sootaga, e alu atu loa, approve loa lana loan, fia 10,000. Mea lelei, tali le manao o le tagata na sau, ae le sao le process. Ae le sao le auala. Ah. O le eseesega lena o le mea lelei ma le mea sao. Mai le apostolo, do what is right and they will honor you. Taulelei ai oe e lou pule, e lou taitai, ah, e lau supervisor, e lau faifeau. Amen. Viia le Atua. Verse 4. The authorities are God's servant, sent for you, sent for your good. Oh, ia, le ua sau le, ah, ua uma ia le au galulue po o le au vaega ia i lalo, a le ua sau luga. The authorities are God's servant. Manino lelei. Mai le tala a Iesu, ou te le i sau, tou te auauna mai ia te au, ae na ou sau te auauna atu ia te outou. But he's got all the authority. Ua tuuina mai, fai mai lana tala, ma lea e molimau ai Mareko, Mataio, ua tuuina mai ia te au le pule uma lava i le lagi ma le lalolagi. Ae ou te le i sau ma lau pule lea ea, tou te auauna mai ai. No, I'm here to serve you. Lea foi la ua fai mai, all those with the authorities are God's servants. Tatou uma ua i ai le pule lea, o tatou o auauna a le Atua, sent for your good. Amene. Sent for your good. Mo le lelei, mo le manuia o e o lo o i lalo o le vaavaaiga. Po o e o lo o i lalo o lau puleaga. Amene. But if you are doing wrong, of course, you should be afraid, for they have the power to punish you. Ia lea foi toe kongi mai le mea i lalo. A, ae afai e ke fai mea leaga oe lea i lalo, lea ke auaunga mai lalo. A, amene. Afai e ke fai mea leaga, ia, ia e faaikeke. Leaga o ngai lou pule lea ia tatau. He has the authority to punish you, to discipline you, to suspend you, ah, to fire you. Ua ia foi latou foi le pule e kuli ai oe, pe afai nga o lou fai mea leaga, ah, pe afai nga o lou sau ma ave mea faigaluega a le kamupani, ah, pe a e magava lava ma ngai mea i aukaga, ah, viia le Atua. Tele ia o me, a, tele o mea o le tino nei e ua uma uma na aoao mai ai le Afioga Paia a le Atua. A tatou le faamaoni foi o tatou tiute, a, you know, e mea laiti, tamai mea laiti, a, ke fealuai lava ma faotaga ane fao, a, fai koe ngai ke kamuka, ke alu ai i le fale, ai ua kumu lau pusa fao i le fale, i fao a le kamupani. A, fai foi ngai ke faigaluega i se kamupani, e i ai tamai oloa laiti foi ngai, ai ua kumu lau pusa i tamai mea iʻila e ke alu ai i lea aso ma taga lea tasi. A, Imagine a le tausaga atoa lea ke, ke manava ma, ma, ma taga si tama'i mea e le iloa. A, e uma ane, ua tu lou fale oloa i lou fale, ae gau Frankie. A. Viia le Atua. E uma ae ua tumu lau pusa, a ua gaugau malie atu lava si kamupani na e te faigaluega ai. A. Amene. O e na e te faigaluega i le fale laupapa. A. O atu lava tagata, uma na, na lau i luga le uta a le loli, ae i ai ma nai au mea na e momono atu ai i totonu. A. Ae kivi ai lava oe i tua i o. Sole se ua ka masani lelei sole. I have seen this with my own eyes. E le umi ae vaai atu lava, ua toso ai le, ua tutuʻi ai le, le laupapa i lena fale oloa, i lena pisinisi ua gau. A o ai la e gau ai? Toe gau lava iā tatou ia e faigaluega ai. Amene. Fai mea lelei. Fai mea lelei. They have the power to punish you. Amene. They are God's servant sent for the very purpose of punishing those who do what is wrong. Tuu foi e le Atua le pule ia i latou, e faasala ai i latou o lo o faia pea mea leaga. Verse 5, So you must submit to them, not only to avoid punishment, but also to keep a clear conscience. Ah. Ia le Atua, le ala faa-Samoa. O lenei, e tatau ona usiusitaʻi e le gata ona o le toasā, ae peitai ona o le loto fuatia ifo. Clear conscience. That's a very good word. Ah. O le loto fuatia ifo. Clear. Ke iloa oe. A oo nei ina, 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 ina guilty lou conscience. Ah. No, you have a guilty conscience. E ke fiu e fai ke faalogo a se pei se e ke alu ai le fale ma mea ngai lau taga. Ah, e ke lagona le leai o se filemu. Ah. E ke lagona pei e, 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 e i ai a le mea mamafa ai. Ah. You know, e oo foi ia i matou le aufaigaluega. Ah. You know, a e sau foi e fai se polokalame a la i ai se mea e ke iloa e tatau ona e faatoese ai. Ah. E, e i ai se mea o la e, e ke iloa e tatau ona faalelei muamua. Ah. E ke ke lagona le le kilia o lou conscience. Ah. Clear conscience with peace, with joy, with willingness. Ah, e ke, e ke fiafia, e ke saoloko, e ke gaugau, e ke fai mea fiafia, lai, lai ai le olioli i lau auaunaga na e fai. Ae a oo nei ina guilty lou conscience, ai se ke kū atu ae sao e le tala a le toeaina, ou te tū atu lava, a o a'u lava o ʻae. Viia le Atua. Faamanuia le Atua ia i tatou i lenei taeao. E i la le isi mea lea e te iloa e le clear ai lou conscience. Ah, lea la tatou pay your tax. Pay your taxes too for those, for these same reasons. Ia faalogo mai. For government workers need to be paid. They are serving God in what they do. Pay your tax. O mākou i fafo i nei, e kele ai kele le au le pay tax. Ah. Ke iloa oe e, there are so many businesses i nei e pay foi ngale like e pay under the table. Ah, le fai le whaipunga e pay lalo laulau. Kam foi ngale e mangao e pay cash. Ah. E le mangao e pay oe e foi ngale bank. Auā e maua uma e le bank ia, ia au kupe nga e sau, a, lau income. E, e kusa e, e, e le mangao e pay le, e le mangao e pay bank, leaga e maua ai e le tax. A, ia, kasi ngā mea ua maua, ua, ua le clear foi lou conscience, ua maua le, e lo pay e sau tax, a. Pay le tax. Vai. E le faapea e aʻoaʻo uma mai iā tatou le upu a le Atua, a, kasi lea mea gae ai ke ʻakaʻaka, a, kākou ia le ʻau kālāʻau, auā e kele ia o galuega ia kālāʻau nei, le fai foi e le ʻau kerisiano, a, gae pay cash mai ai ngai tagata, ia gae sau lava laia ma lau $1000, ae manatua la, e i ai le pasene a le Malo laga o lau income, a, A le peia la lau tax na, ia ua maua la oe i a. E le o clear foi la lau conscience. Ua maua foi tatou i a, pay your tax, man. E leai ma se mea, e leai ma se mea e le i aoao mai ai le Afioga Paia a le Atua. Give to everyone what you owe them. Ia, vaai le au aitalafu. Pay your taxes and government fees to those who collect them and give respect and honor to those who are in authority. Ia, vaega mulimuli lea ona o le tatou taimi. Oi sole, ua uma le tatou taimi. Okay, pay lau tax. Ah, vai e, e ke alu ai le clear lau conscience pe a le pay lau tax. Ia, government fees or the other thing, give everyone what you owe them. Ah, ia vaai tagata e aitalafu sole, se totogi aitalafu. Ah, today, someone will pay my my aika, my money. Ah, na owe ai ia te au le leva ah, atoa le 2 tausaga ia. Ah, someone owe me. I'm not gonna tell, but this is the example. A faapea e owe se tagata ia oe se tupe, sorry. Ai outou na e nofo aitalafu i tagata, se totogi aitalafu. Aua koe ke solasola a. Aua koe ke vaai atu loa la e kami ane o ae e kami atu. Pay. Give everyone what you owe them. Pay your tax, ia, totogi lau aitalafu. Government fees, a. Ia, ma le mea mulimuli, honor those who are in authority. Tatou faaaloalo i e o lo o i ai le pule faamalumalu. Tama, faafetai mo lau upu. E, it sounds funny, e pei e malie tama, a o lau afioga, o le upu tuusao e aoao e faatonu e faapoto ai matou, ina ia matou faia ai lau amiotonu. So that we may have a clear conscience, Lord, in everything that we do. Ina ia maua ai e fai ma le loto malie. Amene. Thank you, Lord. Ia matou faia le auaunaga tama, e le gata matou te submit i e ua i ai le taitaiga o i matou, those with the authority. A ia iloa foi e i matou o lo o i ai le pule, ia faia ma le tonu, faia ma le alofa, faia o ni auauna a le Atua, faia ma le faamaoni, ina ia gauaʻi foi i latou o lo o galulue atu i lalo i le pule tonu ua outou faia. Faamanuia lau upu tamā, aoao faamalamalama atili tamā, e le o atoa ona ou faamatalaina, a o oe lava o lo o i ai le atoatoa. Faamanino atili e lau afio lau afioga, faafetai mo lau upu i lenei aso. Faafetai mo lau Afioga Paia, faamanuia si o matou atunuu. Afai e te le i talia Iesu Keriso, afai te lua le i lelei lava ma Tama, matuai guilty a lou conscience. You have that guilty conscience. You need to have a clear conscience between you and your heavenly Father. Then you pray this prayer. Tama, o au o le tagata agasala. Faamagalo mai faamolemole Tama. Ou te talitonu ma le atoatoa. I le mana o lou toto ou te magalo ma mamā ai. E mamā ai aʻu agasala. E mamā ai loʻu mafaufau. E mamā ai aʻu mai mea leaga uma na ou faia. Talia mai lou nei agaga ou te avea oe Keriso ma alii ma faaola i lou olaga. Ou te faatuatua i lou maliu, ou te talitonu foi na faatuina oe i le mana o le Atua, ona o lou suafa Iesu. Amene. Faamanuia le Atua Samoa si ou atunuu pele. O le faaiuga foi lena o le tatou polokalame ona ua uma le tatou taimi. God bless. Pule alofa le Atua tatou te aulia lena vaiaso, tatou toe feiloai foi i luga lava o lenei polokalame. Mo le taimi nei, tofa soifua.